phung kaham jeng boro asangyo bufuru asangyo aburokno teye actually jeng saimanya tamun hunke aburok snamnaisa eba creator ni ya phawose tei sabe sungno luk phaino sabe ba khurul klang phaino abulobo jeng saiman yase abobo sungno langma ramaisani ya phawose kok nangkungmale omose chini o glorious fursasa naithok omo bini musung tise baro abuni bagise bini musung tuyo khlaijakthong chini musung tuya abono chini le kha berajak te kha lokjak jeng o hawo jotono thangsa te kha baksa khana chini tamomongno aboko kotorya ini bini bagai jeng fursasa naithok ulai tongoi mankha abose chini ko kotor negative tei complain rokbo chini wansukmao hapaya praise the Lord o srapsa langmani bagai jeng wansukma haino ningbo norokbo mukhungo society te kwthar mothawo bini musukte bini singsasani bagise bini langmano lukuwo fursasa khe nukjagai tongdi abono bini bagai buni bagai te kaitoni bagai belai kaham oi mannai